arni keme arni lo, athe pini Greater Manja Press Club amei kethek arni lo, ningkan isi kechok arni lo, lapen laso amei along neliphan alohi sarpo ason nangchopha apot neli ning arong lo, neli dak nangchetongdun long pen Press Club akorte atum pen ta interaction mate ajat ajat alam chethan longlo. Lasi alanglitum aphan neli ahin pen ahirjume pilo, best wishes pen congratulation pilo, lapen kevangji arni ahut sitame alanglitum dothip pen arjap kluk pen Press Club asai mate pherangke asai klempon pamepo pusi neli ning thelo. Lapen non akai ke digital media akai, digital media si nonke junputlo. Sita aphrang abangke songli, aphrang abangke print media lok. La digital media nangklangkle ako ke. Lasi digital media non, print media non, non abangke ilitum kadokave ta pherangke lo apot klem rapet nangpo, asai pamesen nangpo, lapen kopisi klem nangji ma, kopisi klem nangne ma. Media akorte atum. Lahai alam ta ilitum chini-etlo, chethanbomlo. Lasi kevangjilang arni ilitum media atum ta methang responsibility, methang arpu chechini pensi sai dengponbompo pusi neli ning theklo. Lapen kejutsi Greater Manja Press Club korte atum aphan anta neli ning aklong akardom pajir-iklo. Apor pitangdetpo. Lahelo pamo pen ladak Manja Press Club along amei pu tame pinang kan labang nang kethan pajir-i ponlo lapen itum a-chief guest pen tame pinang kan alam ke than pajir-i ponlo. Si lahelo pherangke pu asai abangke pamo pen ta it mako ke hapu Henry tame ningjelo. Isi pen langdam puro tangte joipik. Ako isi pen langdam puro tangte sungpi alongsi itum kedo. Hala habit kedam le ilitum hala isi tin khat pen chentok kachere na. Isi pen langdam puro tangte ilitum ke pherangke itum ke ning angdeng damlo lapen itum methang aning ajakong pen monit atum aphan arjulo. Dei, arjulo. Lahelo. Lasi ladak abang members tang angkong done. Done. Lahelo ilitum abangphutin ke sai keklem nang puro tangte ilitum birta abangke kepachon nangji, lake akenangsot abangphutin ta. Mo pen pulo, ke-ongdung apherangke atum abangke I card chiveklo po, birta pachethakte atum tame, angon lapen apor ilitum onas tame lapuson ilitum tame. Si lahelo ilitum abangke angbong amonit, dei. Aje atum, ke-ongdung atum do, inut banghini areng kethe muchot atum pen chepachinipo, hala kepaklangvek nangji abirta tame pachethak-hai det ti sonta penang karjudun long dolo. Lasi ilitum abang kethe keding atum aphanta nangji aphan kali nangji lapen lapu rat atum aphanta ilitum kenangji. Apotsi itum abang neutral dei, neutral si kedo nangji. Lake abangphutin tame chinilo. Lapusi ilitum abang kaike tame birta kepachethak pu abangke ilitum konani meeting doji mene lapen konani press meet doji mene pu labang chonghong lok ke nangji ma pusi bilang pakata. Ke-ongdung apherangke atum abangke konani press meet lapen konani meeting lason a-news chonghong lok pu sitame. Nangli jongsi ahokpet apherangke keklemji ning hang pu tangte non ladak pen matame isi abirta a-news ke chethak ponlo. Dei. Lalo lam abangke. Lasi ilitum abangphutin tame pherangke asai jongsi keklemlo pulo tangte ilitum abangke sono meeting a-news lapen press meet abang nangkehang, lapen komatne keso atum nanghangji mene labang chonghong lok si ilitum atok ano konatsi government pen kachingthurthe amo asai do-an tame ilitum abangke rat athengno, rat ahongjai along vangsi ilitum abangke keklang. Lalo lasi ning kethe do, ladak Press Club amei pu lapen kongchun abang sitame ingtang kring asonsi do. Si alanglitum sitame labangso Press Club pensi ladak Manja ahavar along abangke jasemet government pen kachingthur ason nangkelele pen chenglok rat akedo kesung atame ladak pen kami pen paklang ponpo, rat aphan ahongjai rong ponpo pusi neli thelo. Lasi neli lam kaningje abang ke neli arji peding no-elo, lapu kethanji atum tame dolang, lasi neli la isi, ini kethan si neli lam kelang. Media keklem helo kesung nai. Neutral puta joike kali. Non ason isi example. Non along ke politics atum si kepathe. Karbi Anglong politics atum si power ke-ong. Non ason isi example pachihet. Auto rally. Auto rally along a-news anta adhek le paklang longle, tam longpikpik neli arjulong. Auto rally a-news paklang longle. Lapote nangke nangho nangkediplo. Nang media kedo aron along ke nangliphan jongsi nangkhamkhe pote nangke media ajakong asi chipavindundetlo dak. Te nangli ke neutral amonit, toyo amonit ta kali. Kepaklang adim kepaklang nangpo. Jongsi nangli paklang ahut jongsi hala nangke nangliphan nang disturb te halaso against nangpaklang hai nangji. La-an si media pu manji. Si kadokave ta chere ta chere ping nai, klem ta klem pame nai, ingthir-et nangsi klem nangji. Si neli kadokave aphan ta ladak ta chiningrilo, kadokave aphan ta Manja Press Club chot kalilo, retired Manja Press Club, lapen Manja Press Club lapu sar atum a-club lo tola. Kadokave a-members atum an sitame ning